Shangla ban du chang mai, ho Akashvani Kohima. Tau ho chi sat ka kujin du ngau sabu de yogo, tau na pu sanai bu chang lam dan kang da. Ngalang thon bo, R Panjong Kokpa. Shangla kong ni ngalang bai, hai haudi da. Antik laibo bu Nagaland Legislative Assembly bu, laibo bu session, kupailit sautu lak ka kang labu. Center e ration card a Aadhaar chilla bu ko, kupailit sautu ku sagwa wandi la shanga ngedi gai. Hoba, Khelo India University Games 2023 go, Nagaland e Indira Gandhi Stadium, Kohima, nget ka kangan hoilet la kambo lam la ya gai. Tau shanga shat pung alang bai, hai haudi da. Antik laibo bu Nagaland Legislative Assembly bu, laibo bu session go, holit sautu lak ka kangan lau labu lit, jia wan labu. Governor La Ganesan e shangbo nyat House yua hui ngak chanyu labu, ko phaya, haibu maubu taman go, somo sawat kulabu, chi kilabu hoba, Deputy Speaker shanga election le labu. Session e bu, lubu ngakam lamdan shong go, nok yare bu, pandai bu, kongyu kam silai shong, po angdan e bu, administrative ngalang kulabu, Assembly Committee e bu ngalang kulabu, han bu sungba labu, government e bu bill soba ngakam sunglat labu, 2023-24 shanga budget sungba bu chi kilabu, C&AG ngalang kulabu hoba Assembly bu financial hoba non-financial committee e bu, ye bu ngeklat bu hoba, 2023-24 po e bu, sachang bo shong Nagaland Legislative Assembly ngalau bo, Sharing and Longkamare sungba labu. Union Ministry of Consumer Affairs, Department of Food and Public Distribution e National Food Security Act, NFSA, e bu Antyodaya Anna Yojana, AAY, hoba Priority Household, PHH, mangga bu, shonga, Aadhaar number chin labu ko kamsam la shanga ngedi gai. Nok ya shong do, ngalang kubua, Director of Food and Civil Supplies Nagaland, Chibawadi Chang e, Ministry dan go e, Aadhaar number ko tikte chilla hoba, ko dan ko chadai bu mat ko ration card a kibo ko yingjan to ko ngedi bu kubu chanyu gai. Ko shanga bu a hawai ration card a nyan kibu pandawai eKYC ko FPS a ePOS tan ko ministry e taklat kubu chadat holit sautu ku sagwa chingkam jan to ko lau gai. Auyo tan NFSA mangga bu ration card sungla mubu asung go ki hawan tan e subdivision ga bu district offices aingsi subordinate staff shong do office chia kambu sian lan bu phela thik gai. Agabi Higher Secondary School Kiphire a Nagaland ga bu ST Scheduled Tribe machong tiga Science and Technology ngedi hapti la shanga bu lanchok Government Polytechnic Seithekema C Chumukedima e hoilet kugai. Hoilet punga lawa Imli Dongzik Jamir, Head of Department Civil Engineering, Government Polytechnic Seithekema e 2023 boa HSLC wedosi machong andik lak to sau lai ga pejan andik ngawa yong science sunggai, pejan anjin lai do nyadai arts soba pejan sadai commerce sunggai dogo lawai. Science soba maths shanga tilala mangdak kijan dogo lau bunga hawai ho lanchok wedosi shongai bu mangbuna tungai bu gula haujam gi dogo chanyu gai. Yingli College Research Cell hoba IQAC thang jaman chanat nyat wedosi shongla hadik ko kibu konsak tushat hoba wedosi sanggu phelam shanga ngedi bu gula lanchok hoilet kai. Dr. Takenori Murakami, Tokyo University of Foreign Studies, Japan ga bu linguist hoba scholar e North East machong hoba Japanese e bu kiang gisong hoba ngayam phat yua kai dogo dombu lak pu chisi ja shaubu yungbu hang hoba langgai kihang do chagan phaya chanyu gai. Koya hawai, Kohima Second World War a wap yu chia, Japanese bu sabai shong hau longai thangdat bu ngali gai chanyu gai. Ho lanchok phaya, phebu chongai bu ki gai, hangbu madan tu hoba, taubu madan tu a, Japan kaunyek yua, phanyu bu shanga wedosi shong la, shanga shat bu kugo, hoba kamsilai shong lambu laula shanga tungai changai kugai. Ngalang Akashvani Kohima ga haudida atakong ho chade bi ngalang shong News on Air app hoba YouTube channel AIR News Kohima ga gai titla tiklabu. Directorate of Information and Public Relations e Public Address System shanga bu chalo bani lanchok met ka khangan hawanai bu Conference Hall Kohima lejung hauda. Ho lanchok technical supervisors, senior operators, operators hoba assistant operators district lak Kohima, Dimapur, Wokha, Mokokchung, Phek hoba Peren ga bula shangbo bu dan la kuda hoba nibo bu dana Zunheboto, Tuensang, Longleng, Mon hoba Kiphire districts kilabu. Ikamik le lanchoka PA systems jungai hang, kone amplifier, mixer connections, drive unit connections tigubu yuagai. Sau nyidu lakpo bu Meluri nyusho hoba Nazu Lamle Chananyat Meluri local ground na MLA hoba Advisor for Transport Technical Education Damjan Manba yanjibo lalian hoilet kai. Damjan Manba yua Advisor NNRE NSTMA zi nyuseto nyutie Meluri nyusho kukharu tobule ipugai. Dombulakpu tan ngauga dombulakpu hoba jisija pejan ligai hoba bisibo layu jayu bugai kigai. Nagaland ai Khelo India University Games 2024 sam Asta Lakshmi tat ka kangan naunyat sago Indira Gandhi Stadium Kohima hoilat la sanga lamlai gai. Ngalang ton bushong do janyu bua Youth Resource and Sports tobo Anthony Ngulie ho layu jayu bu kong lego Assam ai hoilat kai kone North East ka bu state shong la layu jayu bu pang jebang jan gu kai hoba Nagaland ai wrestling kuyu bu ko hoilat la bu togo lawai. Director YRS Ketosuto Sekosi yai Khelo India University Games 2024 sam go laibo bu hoba Central Government ai ho North Eastern States a lela bu togo chandat kai togo lagoi. Kone hawai Asta Lakshmi nyan kubu tat labu ko haubu onbu hoba North Eastern States shong bandawa layu jayu bu pang jebang hoilet ta lausi gai Manipur aung taubu tusilam amai bu dan go hoilet ta dogo janyu gai. Sekosi ai layu jayu bu mat 1200 ting laulabu ko yua lai bu dan mat 4000 tiga Sports Authority of India, Sports Ministry hoba Ad Hoc Committee Wrestling Federation of India ka bu kule lamlai bu layu bu a ikchai lela bu yuan laulabu dogo lawai. Layu bu ko ngayang ga khang labu lausi gai hoilet bu lamdan ipu ko ta jasam samdhoa Chief Minister Neiphiu Rio ai ikchai lela bu. Thon pu ngalang shong han sagu kilabu thon lego kong nyu ngalang pai han nok ngaida. Antik laibo bu Nagaland Legislative Assembly ai bu laibo bu session kubailit 40 lak ka khang labu Center ai ration card a Aadhaar chin labu ko kubailit 49 ka ku sau gua wandi la shanga ngedi gai hoba Khelo India University Games 2024 sam go Nagaland ai Indira Gandhi Stadium a hoilat la shanga kambo lamlai gai.